apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Leona yang cantik cerita. Teman-teman, ayah lagi bagi-bagi lollipop nih buat temen ondel-ondel aye. Pada kocak-kocak banget dah. Ada yang rakus nih temen-temen nih, minta lebihan. Ampe giginya sakit. Ampun dah, penasaran pan. Yuk lihat aja nih videonya temen-temen. Asik dapet, cihuy jogetnya, joget terus. Iya dong. Ntar saya kasih hadiah, Po. Apa tuh hadiahnya? Sini dah. Saya mau kasih permen yang cakep nih, Po. Lah permen doangan? Iya lah. Sama es krim, Po, ya? Ah, kagak, mahal ini soalnya. Ya ampun. Permennya gede gini. Iya deh, iya, iya. Nih, permen lollipop, Po. Oke dah. Hehe. Dah, cobain dah, Po. Iya dah nih ya. Manis ya, Po, ya, kayak ayah. Nah, iya, namanya juga permen. Ih, mantep, Po. Makasih banyak, Po, ya. Iya, enak aja, Po. Lu enak banget ini, gratis. Mana kagak enak. Hah, selamat menikmati ya, Po. Iya. Kok ayah habis makan puyeng, Po? Hah, emponya muter-muter. Iya, iya. Apa gimana Kirain sih? ayah ada apa-apanya ini. Yaudah, ayah pengen ngasih ondel-ondel yang lain ya. Oke dah. Deh. Pak, ya Allah, heboh bener. Pak, Iya. Banyak yang ikutan joget. Ya iya, Heboh iya. bener. Tahu, nyawer kagak, ikut-ikutan joget bae ya. Lah seru berarti, Ya Pak. iya, ini tadi. Kasih hadiah. Oh, mbak pengen nyawer. Kagak. Lah nyawer apa, Bu? Iya. Kagak, ayah cuma pengen ngasih permen nih, Pak. Iya, lah ngasih permen, ngasih Udah, duit, diem dulu, Po. apa? Ngasih permen, ngasih duit, Po. Nggak punya beras ini. Lah, cobain dulu nih tuh permen terenak. Ya ampun, permen Wah, terenak. Mana, beneran, mana? Beneran nih, cobain Iya. dulu dah. Oh, oh, iya. Tuh, cakep kan? Mantep banget, Po. Enak kan? Lah, enak banget, gratis. Lah iya, Wah, Po. mantep. Sebiji doang nih, Po. Lah iya. Oh, iya. Udah dikasih minta nambah Iya, lagi. nambah enak. Ah, udah, Iya. Po, ntar yang lain pada minta. Iya dah, iya, lah. Ya udah, ya. Oke dah, Deh, makasih ya. Selamat menikmati, Po. Oh, oh. Nah. Bang, eta diem-diem baik. Iya. Ya Allah, daripada bengong, Bang. Apa Nih, tuh? Aye kasih suguhan, Bang. Apa tuh? Ini Kasih permen apa? lollipop. Wih, lah ngasih permen semur jengkol, Po. Ya Demen. Allah, bikin kenyang. Lah iya. Ini cobain ini beneran permen Ih. terenak, Bang. Ini kagak permen apa-apa kan ini? Kagak. Ntar ayah diracunin lagi. Dah sapi yang mau racunin abang. Nih, Iya. cobain dulu dah. Ntar ketagihan, bener. Ilok apa, ah? Nih, cobain. Coba nih, ah. Ih, Bagaimana? iya. Enak bener ya. Aduh, ya ampun. Apaan? Lagi dong, Po. Hah? Iya, satu sebiji mah kagak ada rasa-rasanya, Ah, Po. ya udah nih, satu lagi. Enak banget, Po. Lagi, Po, ngapa, Po? Ini cuma nyelip di Hah? gigi doang nih, Po. Ah. Nanti ondel-ondel yang lain kagak kebagian, Dibiarin bagaimana? apa? Orang ondel-ondel yang lain aja kagak tahu di mana. Ya udah nih. Udah mana sih, nih? Ah. Nih. Aduh, aduh, Kenapa, apa? Bang? Aduh, gigi ayah, Po. Kenapa? Aduh, sakit bener, Po. Lah, kenapa, Tuh, Bang? kan, katanya ayah apa nih? Permennya ada apa-apanya nih, Po. Ah, kagak, abang kebanyakan makan Po, permennya. tanggung jawab, Po. Tanggung Ah, kagak jawab. tahu. Kagak tahu. Ah. Ah, udah nih, Bang. Deh. Ah, tuh bagaimana sih ondel-ondel kebanyakan makan permen.